Kata penaruh. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari sibengketi pekan kebaktin keluarga GBKP berngi si peempatken enda alu tema, Jabu si Ngenanami Pemere Dibata. Amin. Amin gia i bas paksa enda kita nggeluh i bas adaptasi kesemalen baru erkite-kiteken COVID-19, la ngkurangi pengejapenta kerna kekelengen Dibata kempak kita kerina. E maka, marilah kita kerina alu dem keriahen ukur, kita jumpa ras Tuhan dingen sipermuliaken Ia arah kebaktianta enda. Mari dage ras kita ertoto. Toto kita. Bapa si ringan i bas Kerajaan Surga, bujur iataken kami, Bapa, ja iarak-arakNdu denga kami seh ngasa jam paksa berngi enda. I bas kami menai kebaktin keluarga berngi si peempatken enda, Kam tetap si masu-masu, Kam tetap si jadi pematang i bas tengah-tengah kami. Arah kai pe kari si pembarken serayanNdu kerina banci ipaken kami i bas kegeluhen kami si tep wari. Bage pe Bapa, man serayanNdu pertua kami si ngelai i bas berngi enda, Kam tetap si masu-masu, Kam tetap si mereken kepentaren, kehamaten, pasu-pasu kerina keluarga Bapa, gelah ia pe tetap igejapkenna keleng ateNdu ras pembarken beritaNdu si meriah. Imulai kami kebaktin keluarga berngi si empatken enda i bas AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat manusia. Amin. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 205 ayat 1. Pekan Kebaktin Keluarga berngi si peempatken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Keriahen desken tambar si mereken kejuah-juahen, adi ukur serbut erbahanca daging kertang tading tulan, erpalasken Kuan-kuan bindu 17 ayat 22. Senina ras turang, erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 199. Erpalasken Jesaya 63 ayat 7 seh 9. Kekelengen Dibata la lit si barna man banta kerina. Kupuji Ia erkiteken kasa kai si enggo ibahanNa. Man kalak si erkiniteken kempak Dibata tuhu mbue kal ialokenna pasu-pasu Dibata. Tuhu kal igejap kami kekelengen Dibata si tetap ras perkuah ateNa si seh ku jabu kami. Bahanlah pusuhndu bersih man Tuhan, gelah tetap siidah uga belinna kuasa Dibata i bas kegeluhenta. Marilah sipuji Dibata arah Kitap Ende-endenta nomor 281 ayat 1 seh 2. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, mari kita bengket ku bas pengakun ras pengalemi dosa. Dibata si erkuasa tetap nehken pasu-pasuNa man kerina jabu-jabu kalak si tek. E maka tetaplah tambahi kinitekenta kerna pengaturken Tuhan kegeluhen jabunta man sikap dingen mehuli kerina. Mekatep denga kami lupa kerna pasu-pasu si aloken kami e, me si mehulina idur Dibata nari. Dekahen denga kami sangsi nandangi pemere Dibata man kami. Pusuh kami pe dekahen nungkun, uga nge kari e, asangken notoken kerna sura-sura kami dingen ndalankenca. Iakap kami nge sedekah enda kami labo perlu notoken kegeluhen keluarga kami, sabap kami nguda denga. Bage me belinna keleng ate Dibata man banta, e maka marilah sipekena-kena kegeluhen kinitekenta kempak Dibata, gelah ngasup kita ngataken bujur man Dibata. O Bapa, alemilah kerina salah ras lepak kami si sedekah enda. Mbelin denga kesangsin kami kerna kuasaNdu. Mekuah kal ateNdu, Bapa, alemilah kami. Nina Dibata, "Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu, janah si e Kulakoken erkiteken bage kin biakKu. Lanai Kupeinget-inget kerina dosa-dosandu." Amin. Erkiteken kerina kita enggo ngakuken dosa-dosanta alu meter ukur kempak Dibata, tek kita ialemiNa, e maka marilah sipuji Ia alu ngendeken Kitap Ende-endenta nomor 110, siendeken ayat 1 ras ayat 3. Perpulungen kekelengen Tuhan, marilah sioge Kata Dibata bagin si pemena si ibuat i bas Lukas bindu 15, siogeken kari ayat 20 seh ayat 32. Iulihi kami Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas padan si mbaru nari, e me kap kitab Injil Lukas, bindu 15 ayat 20 seh 32, bagenda katana. E maka berkat ia ndahi bapana. Ndauh denga pe ia i rumah nari enggo idah bapana ia. Mekuah ate bapana, e maka kiam ia ngayakisa. Idakepna janah iemaina. Nina anakna e man bapana, "O bapa, aku enggo erdosa man Dibata dingen ersalah man bandu. Lanai metunggung pe aku igelari anakndu." Tapi idilo bapana juak-juakna nina, "Pedasken baba ku jenda uis si mejilena janah pakeken man bana. Tamaken cincin ku jari-jarina janah sepatui ia. Jenari geleh sada anak lembu si mburna, gelah erbahan pesta man-man kita. Sabap anakku enda nai enggo mate, tapi genduari enggo nggeluh mulihi. Ia enggo bene, tapi genduari mulihken ia." E maka ibenakenna erpesta ras ermeriah-meriah. Tapi anakna sintua paksa e i juma. Asum ia i bas perdalanen i juma nari, lanai ndauhsa ku rumah ibegina sora gendang ras sora rende. E maka idilona sekalak juak-juak, isungkunna nina, "Kai si jadi e?" Erjabap juak-juak man bana, "Agindu enggo reh mulihken janah isuruh bapandu igeleh sada anak lembu si mburna, sabap agindu si enggo bene e enggo reh mulihken i bas mejuah-juah." E maka nembeh kal ate anak sintua e dingen la ia nggit ku rumah. E maka reh bapana nami-nami ia i darat. Ngaloi ia man bapana, "Enggo piga-piga tahun aku erdahin ras kam bagi sekalak juak-juak, janah la pernah aku simbak katandu. Kai kin enggo iberekenndu man bangku? Sada anak kambing pe la iberekenndu man bangku, gelah aku man-man ras teman-temanku. Tapi anakndu ah enggo ikerikenna erta-ertandu ras diberu perdenggal, janah kenca ia mulihken minter igelehndu sada anak lembu pilihen si mbur." Ngaloi bapana, "O anakku, kam tetap ras aku, janah kerina erta-ertangku sikerajangendu kap. Tapi patut pe kita erbahan kerja man-man dingen ermeriah ukur, sebab agindu si nai enggo mate, genduari enggo nggeluh mulihi. Ia enggo bene, tapi genduari enggo reh mulihken." Si barenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto. Jahwe Dibata, Bapa kami si mada Kinirajan Surga, isehken kami bujur, Tuhan, itaruhkenNdu kami ku bas pekan keluarga wari si peempatken enda. Janah Tisik nari ate kami ndengkehken sada bagin i bas pustakandu. I bas kami ngoratisa ras megikenca KesahNdu si Badia dage si pepanken katandu ras si mbuka pusuh peraten kami, bage pe serayanNdu si dem alu kelemah ras kinilatunggungen isempurnakenndu, gelah berekenNdu kengasupen guna nuriken kataNdu bagi si ngena ateNdu. Bujur Bapa si ringan i bas Kerajan Surga, ngerana dage Kam kami enggo sikap megikenca, i bas Jesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Salom ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan. I bas wari si peempatken enda alu tema Jabu si Ngenanami Pemere Dibata, mari dage sibuka pustakanta, si buat i bas padan si ndekah nari, e maka Kitab Pengerana bindu 3 ayat 12 seh 15. Iuri kami sekenari i bas padan si ndekah nari, Kitab Pengerana bindu 3 ayat 12 seh 15, bagenda katana. Kueteh maka la lit si terulin man banta seakatan ersenang-senang janah ngenanami kesenangen kegeluhen enda asa umur geluhta. Kita kerina banci man dingen minem janah ermeriah-meriah ngenanami kerina ulih latihta. Kerina e pemere Dibata kap. Kueteh maka kerina perbahanen Dibata tetap rasa lalap seh rasa lalap. Manusia sitik pe la ngasup ngkurangi ntah nambahisa kai si ibahan Dibata e. Bage perbahanen Dibata gelah malang kita man baNa. Si jadi genduari bage pe si jadi pagi, nai pe enggo mejadi, Dibata nge si njadikenca kasa kai si enggo jadi janah jadi ka pagi mulihi. Si barenda. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas Kitab Pengerana berngi enda alu erpalasken jabu si ngenanami pemere Dibata. Kitab Pengerana, ntah pe Pengkhotbah, ntah pe Kohelet, memperhadapken kita kerna kenyataan i bas kegeluhenta enda. Uga kin kenyataan si perhadapken, si isingetken oleh Pengerana ntah pe Pengkhotbah man banta i bas berngi si peempat enda? Makana si jelas bahwa kegeluhen enda situhuna selalu bergerak ras berubah. Adi sinin ku bas ayat-ayat sebelumna, makana adina sirenungken kegeluhen enda lit dua sisi. Pertama, e mekapen pada satu sisi, kegeluhen enda la banci siatur atau pe sikendaliken. I jenda ikatakenna, lit paksa erceda ate dingen paksa meriah, ayat 4, paksa ndele ntah pe paksa landek meriah. Erpaksa, bage pe Dibata kap si netapkenca paksa tubuh ntah paksa mate. La sieteh paksa ngambur benih dingen paksa ngeruahi. Jadi ada hal-hal dalam kehidupan enda bahwa kita tidak berkuasa untuk mengatur dan mengendalikan. Termasuk pe i bas situasi kegeluhen enda. Kinata kegeluhen si gundari bahanca, ise nge kapndu beluh ngaturkenca, ise nge kapndu beluh mendugasa kejadin pandemi COVID-19 melanda dunia si enggo enda nandangi 2 tahun dekahna. 2019 akhir, 2020, 2021. Jadi, sada pe la ndugasa, tidak ada yang bersiap-siap, tapi tiba-tiba datang. Enda membuktiken i bas kenyataan kegeluhenta. Erbahanca sada situasi si kita tidak bisa kendalikan, si menyebabken terjadi perubahan i bas kegeluhen enda. Banci sidah kami jenda tedis, enggo page sangam, mungkin masker. Tidak bisa. Bage pe mempengaruhi pergerakenta, perkundulta, perkade-kadenta, ekonomita, kesehatenta, sekaligus ibadahta. Bas gereja terpaksa iaturken. Siban per sektor-sektor, sibatasi jumlahna. Tiap sidang runggun kita mengevaluasi bagem kenyataan kegeluhen enda. Jadi, la banci sekenari ulihi kami, la kita banci menduga ras mengontrol jalan kehidupan enda. Contohna, pandemi enda ndai, perang, siapa bisa menduga atau mengontrol jalannya? Kita hanya bisa mengalami, menjalaninya, ngalokenca. Tapi pe i bas kitab Pengerana enda, tapi Pengkhotbah enda, ntah pe Kohelet enda, sisi lain ituriken kerna hal-hal si ibere man banta guna banci sipilih. Contohna i bas ayat 7. Lit paksa ngerigatken dingen paksa njemuri, paksa sinik bage pe paksa ngerana. Lit paksa ncidahken keleng ate bage pe paksa ncidahken nembeh ate. Jadi enda kam merupakan sebuah hal-hal si banci sipilih yang mana kita lakukan, ya. Jadi, ertina hal-hal situhuna banci sipilih ras si ikendaliken kita i bas kegeluhen enda. Jadi, satu sisi ada hal yang bisa kita kendalikan, satu sisi ada kita pilihan yang bisa kita lakukan untuk melakukannya, mana yang kita pilih. Jadi, e makana i bas kitab Pengerana enda, sue ras temata ndai jabu si ngenanami pemere Dibata. Kegeluhen si terus bergerak ras berubah man kalak si erkiniteken, njadiken kegeluhen enda menjadi tidak membosankan. Ya. Bahwa kegeluhen yang terus bergerak, dinamis i bas kegeluhen enda menjadiken kegeluhen si la membosanken. I bas ayat 12, i bas pengogenta enda ikataken, kalak si ermalem ate ntah pe orang yang berbahagia, e me kapen kalak si mampu menikmati kegeluhen enda dengan segala perubahannya. E maka jenda ikatakenna ndai, Kueteh maka la lit si terulin man banta si erkatahen ersenang-senang janah ngenanami kesenangen kegeluhen enda asa umur geluhta. Jadi, kita sipindo kemampuan man Dibata, gelah kita banci mampu menikmati kegeluhen enda dengan segala perubahannya. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. I jenda i bas ayat sebelumna pe ikatakenna, "Ia nge si mereken kai pe i bas paksa si payo, Ia nge si mereken man banta kerincuhen lako meteh warinta si pepagi, tapi la pernah iberekenNa man banta kepuasen lako ngertiken perbahanenNa." I jenda menggambarken, supaya memasuki ayat 12 enda, bahwa kita enda e mekapen makhluk si terbatas. Di pihak lain, Allah adalah Allah yang kekal, berbeda ras manusia. Dibata si la ibatasi oleh ruang ras waktu, tapi manusia dibatasi oleh ruang ras waktu, umur geluhna terbatas. Tapi amin bage gia, erpalasken kitab Pengkhotbah enda ndai, manusia si ikelengi Dibata, imago Dei, ya, ibere Dibata kemampuan guna banci ngenehen perdalanen kegeluhenna. Uga perdalanen kegeluhenna masa yang lalu, uga perdalanen kegeluhenna gundari, ras uga pengarapenna i bas kegeluhen si seterusna, ya, masa depan. Jadi enda merupakan sada kemampuan si ibereken Dibata man manusia. Jadi erpalasken kitab Pengkhotbah enda, makana kegeluhen enda man kalak si erkiniteken menjadi menarik erkiteken kegeluhen enda senantiasa berubah. Sebagai manusia, kita ibere kemampuan guna banci ngenehen masa lalu, masa sekarang, ras masa yang akan datang. I balik si e, tetap kita melihat ada suatu misteri atau rahasia Dibata. La sieteh kai bakalen kai si terjadi i bas wari-wari si reh enda. Jadi, erpalasken si enda ndai senina ras turang, kegeluhen si senantiasa berubah. Bage pe, sebagai kita tinempa Dibata, ibereken kita kemampuan guna banci ngenehen perbahanen Dibata i bas kegeluhenta i bas masa si lewat, bas sendah, bage pe i bas masa yang akan datang, pengarapen ku bas masa si reh. Janah kerna masa depan man manusia, masa yang akan datang tetaplah menjadi tetap misteri. E makana i jenda ikatakenna, kai banci si lakuken manusia, e maka pen nggeluhlah alu sebaik-baiknya i bas kegeluhen enda. Ya. Jadi i jenda ikataken, i bas pergeraken kegeluhen enda ndai senina ras turang, makana senantiasa berubah. Nuriken maka manusia iajuk guna ngenanami kegeluhen si ibereken Dibata. Bage pe iajuk kita kerina, gelahna i bas ayat 13, kerina si cariken kita, kerina si panken kita, si nem kita ras kerina si lakuken kita, e me pemere Dibata. Janah i bas ayat 14, manusia la ngasup ngkurangi ntah pe nambahi kai si enggo ibahan Dibata. Enda nuriken maka manusia e la banci lang arus erkemalangen man Dibata si erkuasa seh rasa lalap i bas kegeluhenna. E maka senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Bage pe i bas ndalani kegeluhen enda. Nina ayat 15, "Si jadi genduari bage pe si jadi pagi, nai pe enggo menjadi, Dibata nge si jadikenca kasa kai si enggo jadi janah jadi ka pagi mulihi." Enda pe nuduhkenca makana manusia i bas ndalani kegeluhenna berusaha hidup sebaik-baikna, bagi kataken jenda ndai ayat 12 ndai, ikatakenna makana la lit si terulin man banta seakatan ersenang-senang janah ngenanami kesenangen kegeluhen enda rasa umur geluhta. Kita kerina banci man dingen minem, janah ermeriah-meriah ngenanami kerina ulih latihta, kerina e pemere Dibata kap. Bage pe i bas ayat 14, kueteh maka kerina perbahanen Dibata tetap rasa-rasa seh rasa lalap. Manusia sitik pe la ngasup ngkurangi ntah nambahisa kai si ibahan Dibata e. Bage perbahanen Dibata gelah malang kita man baNa. Jenda kita iperhadapken keterbatasenta, kefananta sebagai manusia. Janah pe diguna i bas perdalanen kegeluhen enda, kita menghadapi bagi si la bage ukur, ayat 15 nurikenca, si jadi genduari bage pe si jadi pagi, nai pe enggo menjadi. Dibata nge si jadikenca kasa kai si enggo jadi, janah jadi ka pagi mulihi. Enda ertina senina ras turang, bahwa i bas kegeluhen enda, i bas kita ndalani kegeluhen enda, labo kita si liahna. Mungkin lit perasanta bage, aku si liahna. Tapi jenda membuktikan bahwa apa yang sudah terjadi itu sudah pernah terjadi sebelumnya. Jadi labo kita ngenca nanami situasi pandemi enda, umpamana. Bahwa sebelumnya pun sudah terjadi pandemi dengan bentuk berbeda. Jadi ula mundur kita, ula kita jadi patah semangat. Jadi jenda ndai si berbahagia adalah orang yang bisa menikmati, ya, kegeluhen itu dengan segala dinamikanya semakin menarik. E makana i bas kita ndalani kegeluhen enda, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, memahami ntah pe ntah pe bas temata ndai si ngenanami pemere Dibata e. Makana enda menjadi sada pergumulen man banta. Perlu kita erlajar i bas kegeluhen enda. Erpalasken i bas Lukas 15 ayat 20 seh 32 ndai. Usur la sipahami uga pemere Dibata e man banta i bas kegeluhenta. Enda me si jadi jenda ituriken man banta. Bage ndai i bas Lukas 15 ayat 20 seh 32, siidah terjadi dialog antara anak sintua ras bapana. Bahwa i jenda ndai ikataken, ia komplain man bapana. Ya. Ia terjadi dialog ras bapana. Tapi anakna sintua paksa e i juma asum ia i bas perdalanen i juma nari, nina ayat 25, lanai ndauhsa ku rumah, ibegina sora gendang ras sora rende, e maka idilona sekalak juak-juak isungkunna nina, "Kai si jadi e?" Erjabap juak-juak man bana, "Agindu enggo reh mulihken janah isuruh bapandu igeleh sada anak lembu si mburna, sebab agindu enggo bene enggo reh mulihken i bas mejuah-juah." E maka, ayat 28, e maka nembeh kal ate anak sintua e dingen la ia nggit ku rumah. E maka reh bapana nami-nami ia i darat, bagenda me turi-turinna. Jadi kai siidah senina ras turang i bas jenda? Bahwa kekelengen Dibata e, bahwa bagaimana kita menafsirkan kekelengen Dibata e, tuhu-tuhu mon-mon di luar daripada pemahamenta. Adi secara logika sibaba bagi anak sintua ndai, ia berdebat ras bapana. Tapi adina sirenungken poin i bas Lukas enda ndai, bapa e, e me kap bapa si dem kekelengen. Bapa e adalah bapa si labo melihat prestasi-prestasinta, perbahanen-perbahanenta. Awa kita mau, erkiteken kita mehuli maka ikelengina, la bage. Erkite-kiteken kita ndalanken kerina kewajiban-kewajiban maka kita kelengina, la bage. Tapi Allah itu adalah Allah yang kasih. Allah si dem kekelengen, Bapa si dem alu kekelengen. I ja kekelengenna e tidak di luar kemampuan kita untuk memahami kekelengen Dibata. Jadi, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Pemahamenta ras pemahamen Dibata berbeda. Kekelengen Dibata yang begitu luas, yang begitu besar, kadang-kadang kita tidak sanggup untuk memahaminya. Tapi si jelas bahwa Dibata e, bagi ayat sebelumna ndai, ayat 11, tetap memberikan yang terbaik kepada manusia i bas pengogenta, i bas pengerana ndai. Tetap dengan kasih yang begitu besar, tetap mengasihi kita. E makana, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Enda me mari ras-ras kita ngerenungkenca. Sebab enggo ndai ibereken Dibata kemampuan man banta guna ngenanami pemere Dibata i bas masa yang lewat, hari ini, dan masa yang akan datang. E makana jabunta tetaplah menjadi jabu si mengucap syukur, si mengandalken Tuhan, si erkemalangen man Tuhan, erkite-kiteken kekelengen Dibata e, i bas kita ndalani kegeluhen enda, tuhu-tuhu enggo sinanami masa yang lewat, gundari bage pe masa yang, e me nge sada pergegeh, sada kekuatan man banta i bas ndalani kegeluhen enda. Aminna pe melala hal-hal si la banci sikendaliken, tapi Tuhan mengendalikan. E maka bage pe situriken i bas invokasionta kerna keriahen e desken tambar si mereken kejuah-juahen, adi ukur serbuk erbanca daging kertang tading tulan. Alu bage, marilah kita nggeluh erkemalangen man Dibata si erkuasa e. Ngasuplah kita ngaloken si kugapana pe i bas situasi si genduari, baik e pandemi COVID-19, tapi perkembangan pendidikan anakta, ekonomita ras debanna, gelah min turas semangat ras kesehatenta. Kalak si sehat kula, terlebih kinitekenna nge maka enggo jadi jabu si ngenanami pemere Dibata. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Dibata Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, erpalasken kataNdu, o Tuhan, bahwa kegeluhen enda selalu bergerak ras berubah. Lit hal-hal si la banci kendaliken kami, tapi iberekenNdu ka kemampuan man kami guna banci mereken erbahan pilihen. Janah pe, o Tuhan, i bas kerina si terjadi e, Kam kap Dibata Bapa si erkeleng ate. Makana kami banci tetap erkemalangen, rikut pe, o Tuhan, banci kami ndalani kegeluhen enda alu sebaik-baikna, bage pe menikmati kegeluhen enda erkiteken keleng ate Tuhan. Janah pe, o Tuhan, kami iberekenNdu kemalemen ate, keriahen ukur, makana i bas ndalani kegeluhen enda kami tetap sehat ras mejuah-juah, janah malem ate kami. Bujur Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari dage ras-ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinieken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta. Marilah sisehken persembahenta man Dibata, guna mpetetap ukurta nehkenca. Bagenda me kata Dibata si jadi palas man banta i bas Masmur 54 ayat 28, nina, "Alu ukur meriah kupersembahken persembahen man baNdu dingen ngataken bujur man baNa, sebab mehuli kap Kam, o Tuhan." Iherta nehken persembahenta, mari radu ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 354, siendeken kari ayat 1 ras ayat 2. turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, mari dage ras kita ertoto, ertoto kerna persembahen bage pe ras doa syafaat. Jahwe Bapa kami si man Kinirajan Surga, i bas paksa enda ndai, o Tuhan, ikataken kami bujur sebab iberekenNdu kesempaten ras kengasupen man kami guna nehken persembahen kami ku adep-adepenNdu. E makana, ngenalah min ateNdu, o Tuhan, persembahen sehken kami enda. Bage pe, banci jadi tambah pasu-pasu bas pelayanen tengah-tengah gerejaNdu. Rikut pe Tuhan si masu-masu si tading i bas kami. Makana kerina pencarin kami, uli latih kami, ipasu-pasu Tuhan, gelah kami ngasup ermalem ate ras ermeriah ukur i bas pemere Tuhan. Rikut pe, o Tuhan, i bas pekan doa wari si peempatken enda, kami ertoto gelahna kerina jabu-jabu ngawan ni perpulungen iberekenNdu kengasupen, kepentaren guna ngasup ngenanami pemere Dibata i bas kegeluhen kami. Sabap i bas perdalanen kegeluhen kami, iberekenNdu kemampun man kami, guna kami banci ngenen kai si enggo terjadi i bas kegeluhen kami i bas masa si lewat, kai si ialami kami gundari, janah uga kami mempersiapken diri i bas masa depan, bage me dinamika kemampuan kami si iberekenNdu guna memahami dinamika kegeluhen. E maka, o Tuhan, i bas si enda, mindo kami makana kami tetap erpengendes man Tuhan. BerekenNdu hikmat guna kami ndalani kegeluhen enda, si terus bergerak dan berubah. I ja kami, o Tuhan, melala hal-hal si la ikuasai kami, melala hal-hal i luar kendali kami, tapi pe iberekenNdu ka kemampuan man kami, guna banci kami milih i bas kai si reh e. Makana si ngena ateNdu, e maka pen kami banci menikmati perubahan i bas kegeluhen enda. E me si ngena ateNdu, ngelakuken sebaik-baikna i bas kegeluhen kami, menikmati ulih latih kami, ngasup kami menikmati ulih latih kami i bas kegeluhen enda, e me si kemalemen ate si i bas paksa enda. Bujur Bapa si ringan i bas Kerajaan Surga, rikut pe ertoto kami man tim medis tah pe kesehatan si berjuang i bas garda depan, i bas menangani ras mencegah pandemi Covid. Bage pe ertoto kami man pasien si terpapar ras keluargana kerina. Makana, o Tuhan, Kam si mereken kengasupen, Kam si mereken ketetapen ukur man bana bahwa kekelengen Tuhan e la kap bersibar. Janah man-man la terpahami kami bas kegeluhen kami, tapi amin kami, kekelengen Tuhan ras kuasa Tuhan sungguh luar biasa i bas kegeluhen kami. Rikut pe, o Tuhan, itotoken kami kerna rencana-rencana i bas pemerintah kami guna mengantisipasi kemungkinan terjadina gelombang ketelu, janah pe enggo ibegi kami i bas masa libur Natal dan Tahun Baru enda, pemerintah pusat atena min gelahna pergeraken kami, khususna i bas Kepri enda pe, banci ibatasi. Lit begi kami bas larangen mudik i bas pemerintah pusat nari seh ku provinsi. E maka i bas enda pe, o Tuhan, berekenNdu kebijaksanaan man kami, gelah kami pe tetap ikut mendukung i bas mengantisipasi perkembangan pandemi, gelahna banci ula masuk ke gelombang ketelu si erbanca, o Tuhan, kami terdampak cukup-cukup dalam dampakna man kami, baik i bas kegeluhen kami, ekonomi kami, pendahin kami, rikut pe ras peribadahen kami. Kam pe si masu-masu, o Tuhan, pemerintah pusat terus ku daerah i bas jenda kerina. Bage pe, o Tuhan, ertoto kami man kerina ngawan-ngawan ni perpulungen i bas paksa enda. Tendu kap kecibal kami sada persada, o Tuhan, man ngawan ni perpulungen si paksa enda kesehatenna terganggu, Tuhan si jamah gelah pulih kesehatenna. Rikut pe, o Tuhan, i bas kami ndalani kegeluhen enda, bas perekonomian kami, i bas kami mendidik anak kami, terutama i bas masa-masa pandemi enda, ja lebih banyak pendidikan secara daring enda merupakan sada perubahan si tuhu-tuhu seh pe kami orang tua lanai banci tah pe ketadingen i bas sada enda, i bas proses teknologi informasi enda. E maka, Tuhan, desken kami man baNdu, ajarindu anak-anak kami, gelahna i bas proses pendidiken pe sialamina gundari, o Tuhan, bage pe i bas mempersiapken masa depanna, Tuhan tetap memimpin ia. Iendesken kami man baNdu, o Bapa si ringan i bas Kerajaan Surga. Enda me pertoton sapat kami si la serta enda, iendesken kami man baNdu, bas Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari sibengketi perpadanen ras Dibata. Kekelengen ni Tuhan, tuhu enggo tangkas man banta kerna pemere Dibata si mbelin kal man banta kerina. E maka jaga dingen pebelinlah kinitekenta man Tuhan Dibata gelah kita tetap setia nggeluh erkiniteken. Erpadan kami, o Tuhan, tetap setia erkiniteken gelah reh ngasupna kami ngaloken dingen ngenanami kerina pemereNdu. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 386, siendeken ayat 1 seh 2. Mari ras-ras kita ertoto bagi si enggo niajari Tuhanta Jesus Kristus, alu pertoton Tuhan ninta dage: O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, dalankenlah si ngena ate Dibata, guna jadi gegehndu i bas nehken si e kerina. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata Bapa ras Tuhanta Jesus Kristus mereken kemalemen ate, kekelengen ras kiniteken man banta, gelah lias ate Dibata rembak ras kerina kalak si erkeleng ate man Jesus Kristus alu keleng ate si la erkeri-kerin. Amin. Sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bujur Bapa, bujur Tuhan, i ja kebaktin keluarga si peempatken enda enggo erdalan mehuli. Bage pe pasu-pasu kerna kataNdu Bapa, gelah banci jabu-jabu kami ngataken bujur i bas ngenanami pemereNdu Bapa. Bage pe Bapa, man pertua kami si naburken firmanNdu, Kam tetap si masu-masu, Kam tetap si mereken kesehatan si sempurna, gelah i bas mbentasi wari-warina pe ia tetap i bas kejuah-juahen. Bage pe Bapa, i bas kebaktin keluarga si pelimaken, Kam pagi si masu-masu, pedauhndu kerina alang abat, gelah i bas kebaktin si pelimaken pe erdalan alu mehuli. Bage pe man kami kerina si muat bagin i bas berngi si peempatken enda, Kam tetap si masu-masu. Sirang mulih pe kami i bas ingan enda nari Bapa, Kam tetap si naruhken kami ku jabu kami alu keadaan mejuah-juah. Bagenda me toto sembah enda Bapa, kami erkelangken anak Jesus Kristus Juru Selamat manusia.